Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera. Ini adalah merupakan lokaliti kita yang keempat ya untuk hari yang pertama ini. Di mana di sini adalah merupakan bekas kuari ya, bekas kuari JKR, dan kita berada di jalan di antara Gua Musang ke Kuala Krai, dan kita berada dalam kedudukan lebih kurang dalam beberapa kilometer saja nak sampai ke Kuala Krai. Jadi ini adalah merupakan bekas kuari ya, bekas kuari yang digunakan untuk mendapatkan bahan agregat ya, yang digunakan untuk membuat jalan, bangunan dan sebagainya. Dan kalau kita lihat di belakang saya ini merupakan outcrop batuan yang ada di sini, di mana di sini pelajar diminta untuk mencari ya dua jenis batuan yang banyak tersingkap di kawasan ini. Dan kalau kita lihat di bawah ini merupakan kalau kita lihat bongkah-bongkah batuan yang keras. Dan kemudian pada dinding di atas sana kita nampak seolah macam ada batuan yang berlapis ya. Jadi di sini kalau kita lihat ada dua jenis batuan yang mempunyai hubungan genetik yang agak berbeza lah. Di mana kalau kita lihat batuan di atasnya adalah merupakan batuan sedimen yang telah pun termetamorf dan nampak seolah macam ada bedding. Kemudian diikuti dengan batuan-batuan ataupun bongkah-bongkah batuan yang lebih keras yang telah pun dikuarikan. Dan ini merupakan batuan jenis igneous ya. Jadi di sini secara keseluruhan ada dua jenis batuan ya. Yang pertama merupakan batuan sedimen. Dan batuan sedimen ini merupakan batuan yang terdiri daripada batu pasir dan juga batu lodak yang telah pun mengalami proses metamorph grade rendah ya. Dan proses metamorphism itu ada yang disebabkan oleh pemanasan oleh bahan yang direjah ataupun yang merejah batuan tersebut. Jadi batuan yang kedua yang terdapat di sini adalah merupakan batuan igneous yang merupakan batuan yang merejah secara cetek ke dalam batuan formasi atau batuan sedimen ya. Jadi batuan sedimen ini termasuk dalam formasi Gua Musang, dan kita dah lihat tadi di Gua Musang yang batuan formasi Gua Musang berusia di antara Permian hingga ke Trias ya. Dan batuan ini pula direjah oleh batuan volkanik ini yang kita sebut dalam skala masa lebih kurang dalam usia Trias ya. Jadi kita ada dua episod batuan yang direjah oleh satu batuan yang lain ya. Jadi kita boleh aplikasikan hubungan secara potong memotong, di mana batuan sedimen dipotong oleh batuan igneous ni, di mana kalau kita lihat ada batuan igneous yang masuk melalui lipatan, melalui pelapisan, itu kita panggil dia sebagai seal. Okey, ada juga batuan igneous ni yang memotong pelapisan, itu kita panggil sebagai dike. Itu semua kita boleh lihat dalam batuan di sinilah. Okey. Jadi untuk batuan sedimen selalunya kita akan lihat dari aspek, kita kena ceritakan dari aspek litologinya, sama ada dia bersaiz pasir, lodak, dan jika sekiranya kita nampak ada lapisan, kita kena ukur dia punya jurus dan kepingan pelapisan tersebut. Dan lihat juga adakah batuan sedimen itu telah pun termetamorph. Manakala untuk batuan igneous, saya ambil satu ya, batuan igneous yang kita jumpa dekat sini, kita kena describe lah dia punya. Selalunya untuk batuan igneous kita akan lihat dia punya warna, sebab warna ini menggambarkan dia punya composition dia, okey, kandungan dia. Jadi kalau kita lihat warnanya gelap, jadi dalamnya ada banyak mineral-mineral yang gelap lah, seperti pyroxene, plagioclase, olivine dan sebagainya kan, mineral-mineral yang gelap. Tengok dari segi aspek kandungan, warna mineral gelap. Tengok dari segi aspek teksturnya, maknanya saiz butirannya macam mana, halus ke, kasar ke dan sebagainya. Itu merupakan ciri yang banyak digunakan untuk mengkelaskan batuan igneous. Jadi aspek yang paling penting adalah composition, yang kedua adalah tekstur. Dan cuba kenali mineral-mineral yang mungkin kita boleh kenal, terutamanya mineral-mineral yang membentuk dia punya phenocryst. Okey, sekarang ni saya sedang memegang satu spesimen batuan, batuan kedua sebab saya sebut tadi ada dua jenis batuan. Satu yang dominan dalam singkapan ini merupakan batuan yang dominan itu, dan ini merupakan batuan igneous. Dan lihat dia punya composition. Untuk batuan igneous, composition diberikan oleh warna. Jadi kalau batuan itu gelap, kita akan dapati dalam tu ada banyak mineral-mineral gelap. Kalau batuan tu cerah, dalam tu ada banyak mineral-mineral cerah ya. Jadi dari sini kalau kita nampak dari aspek tekstur, okey, dia merupakan kombinasi ada mineral yang bersaiz halus
dan ada mineral yang bersaiz kasar. Jadi yang bersaiz halus ni dia punya matrix, yang bersaiz kasar ini adalah dia punya phenocryst. Okey. Jadi saya telah pun membuat cerapan petrografi untuk batuan di sini. Dan kebanyakan phenocryst ini dibentuk oleh mineral-mineral seperti pyroxene dan juga olivine. Manakala jisim latar dia kebanyakannya adalah merupakan mineral-mineral pyroxene. Okey. Jadi ini merupakan mineral ataupun batuan yang dibentuk oleh kombinasi mineral-mineral pyroxene, olivine dan juga plagioclase, dan kita kelaskan dia bertekstur porphyritic sebab ada yang kasar, ada yang halus. Kemudian kita katakan dia merupakan mineral atau batuan jenis pertengahan, andesite, dan terbentuk hasil daripada rejahan cetek yang masuk ke dalam batuan sedimen yang ada di kawasan ini. Okey. Jadi dia merupakan batuan yang agak segar. Okay. Jadi kita boleh lihatlah dia punya phenocryst adalah kasar-kasar dan mempunyai tekstur hablur yang agak cantik ataupun kita boleh sebut sebagai euhedral. Kita nampak dia punya bentuk kristal yang menghablur dalam batuan ini. Jadi kalau kita lihat kepada sistem penghabluran dia, selalunya untuk tekstur porphyritic ini penghabluran dia dua tempat di mana dia menghablur di dalam bumi menghasilkan phenocryst yang bersaiz kasar. Kemudian dia terangkat naik ke permukaan dan kemudian dia akan menghablur menghasilkan mineral yang lebih halus. Jadi ada dua episod penghabluran lah. Satu di dalam dan satu di luar. Jadi penafsiran kepada rejahan ini adalah rejahan cetek. Dia bukannya batuan volkanik, tapi dia merejah cetek, maksudnya penghaburan berlaku dekat dengan permukaan bumi. So that's why kita nampak ada batuan yang membentuk seal, ada batuan yang membentuk dike dan dekat dengan batuan sedimen yang. Okey, di belakang saya ni adalah merupakan batuan sedimen yang jelas menunjukkan sifat pelapisan batuan tersebut. Jadi ini merupakan sebahagian daripada batuan dalam formasi Gua Musang. Yang ini merupakan batuan yang tertua di sinilah. Sebab ini merupakan batuan asal, kemudian dia direjah naik oleh batuan igneous yang menghasilkan batuan andesite tadi. Jadi kalau kita lihat kepada batuan ini, masih lagi mengekalkan ciri pelapisan dia, kita nampak walaupun sebagainya telah pun termetamorf. Jadi pelapisan dia jelas. Ini merupakan satah pelapisan dia. Ini merupakan pelapisan batu pasir yang ada dekat sinilah. Okay. Merupakan batuan sedimen. Dan batuan sedimen ini kalau nampak jelas dia punya bedding dia. Okay. Kemudian batuan ini tiba-tiba akan direjah ataupun telah direjah oleh batuan igneous. Dan ini merupakan contoh batuan igneous yang merejah telah pun terulah hawa, highly weathered. Okay. Batuan itu senang pecah. Dan rejahan ini kalau kita lihat dia adalah memotong satah pelapisan. Jadi kita anggap ini merupakan dike. Okay. Kalau dia masuk di antara pelapisan, kita kata dia sebagai seal. Dan kita nampak batuan yang terdedah ataupun yang dekat dengan batuan perumah yang direjah ini. Jadi kalau konsep potong-memotong, ini adalah merupakan batuan yang lebih muda secara relatifnya dengan batuan yang dipotong. Ini merupakan konsep potong-memotong. Batuan ini memotong batuan yang ini. Dan ini merupakan batuan formasi Gua Musang. Dan kalau kita lihat batuan ini adalah merupakan batuan yang kita boleh sebut batuan yang hancur disebabkan oleh kesan metamorf secara sentuhan antara jasad yang panas ni dengan batuan perumah yang lebih sejuk. Maka kita dapati batuan di sini telah pun termetamorf. Okay. Tengok batuan ini telah pun mengalami proses metamorphism. Okay. Batuan ini adalah keras. Dan kemungkinan besar dia telah bertukar menjadi slate ataupun mungkin hornfels. So batuannya adalah keras. Jadi ini merupakan ringkasan kepada batuan yang ada dekat sini. Dua jenis batuan, iaitu batuan formasi Gua Musang dan batuan andesite berporfir yang memang dikuarikan untuk dijadikan sebagai bahan binaan kejuruteraan dan sebagainya. Sekian saja daripada saya. Jumpa lagi insya-Allah pada lokaliti yang berikutnya. Lokaliti 5 di Temangan. Sekian, terima kasih. Okay.